Ndemo Steven. Miyamano Ndemo Stephen ase oroboti oruo chinga kiechoni goboigo agosaba orokia korwa ase chiskuru chioboroso chia serikali na barabo bakwaniro goswa kwa borokiwa ba grade 7 askere baborire serikali kwangoya kubwatuka chibesa echo chirasire umuroberio OCBC muri keito korwa ase county ya Nyamira job manki na bakagotarire gatie chiskuru na gotwariganira oroboti ase nchire kubwatia Nigo chisukuru au chigenderetse kurikia aborokiwa ba junior secondary grade isano na ibere. Linde kumanya buna chisukuru chia serikali ime county Nyamira chigenderetse kurikia aborokiwa ntwaira egechambo kirigo talera eskuru yoboroso ya Nyamira. Buna enchera moyo korobe ya junior secondary niga aborokia baumerete abayiboli linde ko basemia igoro ya junior secondary unatoa batokwerero numorokia omonene Evans Nyandega to mireta abayiboli igoro tukagamba na barobo ende tukaiwana emikakati ya uniform ne chindagira abayiboli baito barenge nebirengeri bya ande njira ba respondire rero bono mambi nabakora nambia abandi bansire kupimira abana babo uniform asate bagoikera bono nigo banyorire omubaro oigoro ase barikiri aborokiwa gwetania emerongo kianda abana tuabwate last year ase enrollment yeto barenga abana 95 abu abange babo bairanire back except abana babiri bakiri on transfer saburi abayibuli bari rocket iri gucyaskinga cyabo nagoteba mbachikolikia aborokiwa koruchi sukuru chibasinyaine echi chitangere gotwara junior secondary to iskoy class will be given more class ya kamo kere extra egori abana 30 to 40 inere capacity ranyare ko batoko accommodate na ndebune ministry kare yakoreta assessment na kikrasi ya tutetira to aborokiwa baikera nase skuru eyo mbate bambagokerete omoroberio yo ase basaba aborokia koleto bwango elinde bachake chisemi. Sisi ni wanafunzi wa CBC tumefurahia kwa hii masomo ya serikali imetuletea. Tungeomba watulete walimu ensemo ya baiboli mbasa bachisukuru ko bachingaki kolige chi uniform na kwerobe yabo ikeranu na bondoji CBC na murobelio mya serikali ya rwete na baiboli badete kwa admit abana babo abana mpiandoje no result mbya abana bakoreta challenges yo kadoje neli na sema yes school uniform bona bali koranjira abana ke bara nyakoria baiboli toroji bwato mojano no mumuragera lakini bara bata ngwake ga abana banyakosoma Korende mbabwache amakongu make asebasaba serikali kubasira elinde gotingia omoroberio OCBC. Challenges to wetrangiringa ndubwate facilities taisaini akwara mnabona ndubwate laboratory even the sanitation facilities buna chicho njirigo isana buyesa uri abana abono ngoja bari ku rusiko bana bakoranga serikali buna ya promise ga koleta chibesikiria ndwagache birasi twagaje gira paratori elinde to konya abana aba ne chinyomba bune cya musansi chikokora practicals ya serikali tubwatisie umurome nare mokonya abarimu ase baremeire mokonya serikali enene mokonya abarimu basuke na barabugu chimotu banya bagatosomeria abana aba ase karikira mwe mwaro setienya kurwase